Pathen ahi. Ezekiel in asei chu, nute hinkho hen lang, pate hinkho hen lang, chate hinkho hijongle, eikhona um e ti chu hung kiphongdoh ahitai. Tuni tabang dam hen, hoi hen, phao hen, tia mihem dei igel chu, Pathen deilou lam jong hithei mai. Hia chu, Pathen hin iti dam tin dohna inei poi, eiho nop le nop lou itong pouvin, aman a program hi apol a, ahinna ana pe, Eden a hinna ana thahlut peh, ahinna chu akilah nikho chu janlhah pung 1 vel a chu akilah ahitai. Chun Pathen thangvahna pe mai uten. Ama chu athinu chu kho kasa kit tapoi. Tua hi apau hi sepai a um, tua hung hung jeng ahi. An dalai. Chate ho. Melhum, melcha thah. Imachang helou lai, imachang kibol theilou lai, le kasim lou lai tah uva. Igam uva, thina manna tamtah te ho, kidouna itoh lai tah uva. School kai theilou va, pua kipon ahi. Tun, sang tun aman aphat lou changa pona la loupi tah in bu la pi ti tauve. Pathen in, insung mite, kiven mai hen ti chu, Pathen in a, an sei in, achate ho, hung khanglen diu. Yin nei diu, chan nei diu. Mu pha talou e. Minu khat hina chu, aso, akhum khat na chu aso kha tapon. Amcha bol na pang keng keng na le, aphat kichai lou tai. Chan, ahinkho hi. Imacha helou ahitan, tua thi a mol te a ta chu um ahitai. Alungthim mol ahitai. Phatna sena kipana thaneina, ijat mi kikhopna kiti ho hi. Aman het pha lou ahitai, tua hi. Pathen in asun pen na. A imu. Vannoi leiset a hi, tahsa dia imu. Imu. Pakai vantil. Amithengte pui dinga hung ni ding le. Hung thoudoh kit thouthou ding. Phat khat vang chu thoudoh ding le na. Hijongle, hiche leiset a chate, jite toh, sopi sunglam toh, mankhomna ding kiti pa chu ama ding. Phat nei tapon, Pathen akilah ahitai. Hi, ipi kisei lang, kipona hen lang, kikap kap hen lang. Kila sese jongle. Hiche chu Pathen in a program chun ton hung khum tan. Khat. Kihoimona ding umlou. Kei le anu chunga jong hoimona ding umlou. Kate khang chunga jong hoimona koimacha kihoimona be la. Program hung kitol suh a kichai ding. Adam chang chang tua panin. Chate pasal Thang ahin, akum jong tamlou lai hin, kum 12 bou, bou hin alai. Pathen in, a insunga dang a chang hin, hin khohsah hen lang, Pathen a lampi a hen lang, anu chese la, ama jong van gam a, muthei a kimuto kit thei ding chun, Pathen in vangbohna malsomna pe mai hen lang adalhah. Ngailut, sanggam, Hung kikhom jouse, hijeh a sopi sanggam kihetpi. Ka gingcha pon, houbung mite, nahinsah uva, ma jouse nan gontoh uva, houbung mite chunga kipana kahin phongin. Bana, aloi le agolte ho, apanpi ho jouse jong hungin, ho jouse jong vuina hung nei cheh a mipi jouse, sopi sanggam aloi le pai ho jouse mel kamu kim le jong nachunga kipah in Pathen in nikho hung lema nanei na, nago ho puma, hiche kachanu chunga hung jouse, Pathen in phatthei naboh soh hen, kakipah e, kache tante. Aban hin mang dingin, atohkhompi Women Police Department ho phat peh u hite. Tunin lai mun a hin program kimang inte ti chu. Jani nilhah ho vel chun program ho hi lunggel in jong akinei pon. Imang lam in jong akimat pon, ahinla jingkah kho ahung vah in ahile telephone ahung in, kei jong kathoudoh nai pon. Chua chun ti thu hi kahen ahile kalung adong mama jeng in. Ipi iti dan a, adamlou lam jong kihelou hel a, tabang thupi chu kihe jeng ham katin. Ahile, hiti kati, ti chu loite hon jong chun anat lam he jong chu kium dih pon. Lungdon nan akidim in. Ahin, Lhing hi, Tinneilhing hi, mi ngai um tah, tohkhompi lah jong, kiti mai hen lang hile, a police department sunga jong hi koi tabang ham khat, adon don jong kium tho ahin na. Ahilouleh, itham khat na thil dang dang a boi jong kium thei tho ahin. Ahi chu tabang khat chu jong le, ilung jong kham lou ding ahin. Khuti ha, ti ham khat chu hithei ahin. Ama hi ahile, thenna hinkho a jong mi kisutheng mi ahin. Iti a, ipi ham, anat, adamlou ti ding a chu anatna thu jong kihelou ahi jeh chun, nasatah in keiho, loite ho jong hi, eisok mama jing, eisukha mama jing uvin. Tuni hin aman adalhah. Achate, ajipa jong tunin ahung pang thei pon, ahi to hile. Kapona mama jeng uvin. Tu jingkah in loite khat toh kaga kihou nau chu. Anui jong ajan. Ai, igel a hile atah jong ahin. Uva numei ho hi phatea kijen dei bou ve atin. Ipi ti ham kati le. Thi vah lou beh ding ahi. Kithi vah le jipa jithah hin nei intin. Ichate hung chagatna chunga hung genthei cheh cheh ding atin. Hichan jong chu kana gel phah u ahin, tuni hin ingaito ahile. Chate khankho ding igelpeh le, na kasauvin. Tuni hin apao beh hin, alung beh jong hin lah, hin lang hile. Alung damsa jongle kamu le hi, nu thusa mama hin ahinla, ihet soh kei ma bang uvin so choi thei tapon. Ahinla tu jingkah thu kaga het chun kalungthim in Pathen thu khat ahung kilang mama jing. Min khovel vannoi leiset pumpi nei henlang ahinna chan le ipi aphachom dem ati. Kangaito le hi kasa mama jing, mihem hinkho mantam dan chu vannoi leiset thil jouse nei sanga hinkho chu amantam dan chu. Hiche thu chun eiga houvin. Ahile tunin jong hi thing hi ingaito ahile, ahinkho tuhin thil ijakai in chen nopna ahilouleh chate sem nopna thil tamtah ana gel jongle ahinkho um talou hin. Chu jouse chu ama a ding imacha aphatchomna um tapon. Tichun tuni hin kaloinu, keiho 2012 batch a hi tongkhom kahiuvin, chuna hin ama hi loi le pai lah a mi ngai umtah, mi it umtah ahi ti jong chu kaga phondoh hi henlang. Adalhah insung mite, aji, acha, Pathen in phatthei boh henlang, lungmon lhamon nan amau pui jing le ti jong chu iga phondoh hi henlang. Chule keiho hin 2012 batch ho hin society danin itiham khat na tohkhompi amollim aum ahile, asumin dangka lakh khat na kigal ding, pon kikhu ding, bel ama mel a mu dinga bel khat tohpeh ding ti hi kana kithupa seh u ahin. Hiche dungjui chun tuni hin asum pen chu ahile tunin akiladoh man pon, jingdung thaidung a hung suhfel ding, hung ngai ding ahin, apon le abel chu keima hon pehdohna le alung chunga akhuna chu kanei diu ahin. Hiche jou phat le chun keiho kin hi akichaina jong hung hi ding hitan tin, tuhin loi le paite hon aum thei jouse hung uvin lang, bel hi amasa in, in nei langa kona asang thei ding dol khat in bel hi hung sanpeh phot le phante. Athu chu ga kisim. Athu ahin, in loving memory of WPC late Tinneilhing by WPC 12 batch kiti ahi. Ihi min ahun lou aphat lou tah ti jong leu hen ha. Pathen in aphat eitipeh jeh in, tuni hin Tinneilhing, naloi napaite hon kabol thei sun nachunga kanbol nau hi. Hiche ahi maitan, lungmong selin nang jong najotna ding mun pa kom chu jon tan ti chu kaphat chainau kan seidoh ahi o. Phat mang ding insung mite phat mang ding penpen phat mang man thei u hita e. Ngai jong le, insunga, anu apa, ate hang lamto thei a kaum thei uvin Pathen koma kipa thu kahin sei uve. Tunia, ka mong chunga, ka sunga, na bon chang kei uvin. Damsel un lang, leiset a hin, min Pathen thu toh, thu angen e. Kei vang tahsa a kahin sei ding. Jukham jong um tapoi tuin. Ngailutna hinkho hi leiset a hin Pathen bel ding u ti. Hinkho mang u te ti kadei in ahi. Ka moute hi mi nga hi. Hiche lah hin ama hi alum pen ahi. Ngailut mihem jong ahi. Lalpa chun. Kasunga le pepa. Cha ka nom hi tham, ipi na ducha nam ati hi. Ken jong kiti. Yang la, ka luna ke pa ni. Ka ngai to la. Ha sa ka sa le yin ni. Tua kipat ma. Ka mu te ti ka. Ti lam tu ma, ti nu, ka mu nu, ti ni. I bol ta bang. Koima nang i bol ta pon ti ka ngai to wa la. Ha sa ka sa le yin. Tule, ka kipana ka. Sum le pai, i kipo a, i jong le, sang khat sang ni i po jong le, e pa, paisa. Na ba nam i ti. Sang khat jong a, anu jong, kei jong, i hom man. Leiset na vang, ama ni ngailut ka bang a. Ti ngailut ni. Ipi tam lekha sim a. Ngailut ding ahi pu. Tina ngailut ding ahi pu. Tahsa ngailut. Eima semthu ahi. Tin. Sopite ho, aloi golte ho jong. Ngailutna pa hin, hinkho mang u ti hiu te ti, na chung uva kan seidoh na hi. Ka ha um lou to, thu ka sei a kan le. Achang hi ading ka bol doh thei tai. Ahile ka mu mu tu na hi. Apha ni pha. Ti ding ahi tan, ka nu mu lou ding ahi tan. Sia chu. Kei, i lungsetna, tu chang khat chang ni, ka sei lou lou le. Ka nu seina ding um lou jeh a chu kan sei lou ahi tin. Oh. Ka lungthim in, ka ti a kithin toh, ima toh. Sei ding tamtah ka nei, an la la. Imacha, ka sei thei tapon. Ka mounu chunga chang a chang ni ka sei doh e. Hiti chan chu hitante, ka kipah e. Keiho hi chanu tia ka hiuvin. Hitabang insung mitsin hoi in tuni le hin. Keiho mun chom chom a um ka hi jeh u chun phat jouse a hi keiho. Ka nungche thei, ka nungche thei lou, ka sei thei lou ahi. Hijeh a chu insung mite hi jing, sal ni, ni a dinga hi. Amaho ga vil a, chi insung mite hung vil a, sal nitna a hung lhakhom, hung khom ho toh, donkhom ding uvin keihon jong. Chanu tia in kana bol ngai u khat, chi insung mite, chi ni le bong noi, chi hi, chi sal nit ni a dingin kahin pedoh uve, akhat nin ala thei khat nin hung lau. Chi hi ka bol thei sun u ahitai, chanu te in. Ima adang bol thei imacha ka nei pouvin, insung mite in chi hi. Ahung khom, sal nitna ahung khom ho toh ana don khom ding uva, kahin pe u ahi. Tua hi Mipi la sahkhomna um ding program nung langa la cholngahna gam nom ka ngai chu, chu mipi la sahkhom ding hinte. Iti ahung lhung dem. Iti ka galvon ka koijin in numa ka cheng dem. Natong jing u hite Jesu. Hung kit kahsen tong un. Jesu hung teng van in a kikhom ding. Tuni hi anom mo lheh jengin, houbung a nute ho khat in eina dalhah keu jong hilouvin, mihing gel dan in eidalha tau jongle, kum tam deu, ateh lam deu, ipi hijongle, athi chu akilom thou tai, ahun thou tai, ti thei khat hijongle, ti tabang ilungthim sunga hin aumin, abana chapang ho ilungthim sunga aumin, abana apasal in tuni aji ngaitah a thilong hi vui theilouva um kit ho igel kit na hile, ilungthim hi kicholnga theilou, nomlou, chamkim lou hel khat in aumin, ipi hijongle Pathen program ahi, leiset ahi nalaiyin, leiset na hi inop jouse jong ichang thei pon, idei jouse, ilunggel ho jouse jong chamkim theilou ahi jeh in, Pathen program ahi jeh in, insung mite ho hihen lang, tuni ama ngaina a hung ho jouse in jong ilungthim uva, ikilhen uva, Pathen program hi i accept uva, Pathen program ahi tia Pathen khut joh a ingap ding u, hiche hi tuni nikho a Pathen in jong eideisah pen u ahi ti hi kahin phongdoh nom in ahi. Mihem in leiset hinkho idam sung uva, mihem jousen ikichat pentah u hi thina ahi ne. Thina hi ikichat jeh uvin, ikisuhkhahna ding mun ham jong nasatah a ikiven u ahi. Hichu thina kichat jeh ahi. Damlouna inei u jongle, lou le ai ineh pei uva, ahilou jongle hospital mun idal uva, chujongle hiche thina chu ikichat jeh uva chu thina peldoh theina dinga chu in ilou ho chan gei jong inei igou ho jouse jong isen uva, thina chu pel teitei ding tia igon u ahi. Hiche chu mihem khat dam sunga ikichat pentah u chu thina ahi. Ahinla, mihem khat chunga Pathen in apel theilouva lhung teitei dinga agon chu thina chu ahi ne. Mihem in leiset dam sunga hi mihem khat chunga lhung, khat chunga lhung lou, khat in achan, khat chan lou, khat in anei, khat in anei lou ti hi aumin, ahinla thina hi mihem jouse in apel theilou ding ahin, ichan soh kei ding uva Pathen in asem ahi. Ahinla, hiche thina chu tahsan chate, Pathen chate ho jouse a dinga hiche ikichat pen u thina chu Pathen in eiho a dinga hinkho kipatna a eisempeh u ahi. Pathen in hiche thina chu atonsot, tonsot a ichenna dingu muna dinga hinkho kipatna a eisempehna nikho ahi kit in ahi. Bible a ivet na ahile hinkho chomdan a thu akisei in. Bible a hinkho damthei pen ho tah jong chu kum 900 val ho adam in ahi. Ahinla i Bible in a record dan tah hin mihing hinkho hi achom dan asei in na. Kum 900 chan dam ho jong chu achom ati. Kum 100 dam ho jong chu hinkho chom lah a chu pang thotho ahi na, hinkho chom dan chu. Chujongle kum 2 kum 3 dam ho jong chu hinkho chom lah a chu i Bible in record lah a chu pang thotho ahi na. Ipi jeh a hitia chu record um ham iti ahile, ithi nung uva hinkho saotah inei jeh uva chu, thi nunga hinkho saotah tonsot, tonsot mun inei jeh uva chu, leiset a idam kumkho u hi kum 900 val kum 1000 dam ho jong chu Bible hin achom a asim ahi na. Hichun tuni nikho in isopinu jong hi ahinkho hi mihing hina igel ding uva chu chom isah lheh jeng u ahi na. Ahinla ama thina hi tonsot, tonsot mun ajotna mun ahitai. Hijeh chun hiche thina hi Pathen in athutep ahin, Pathen a kona phattheiboh ichanna u thina ahiye. Hiche thina hi vangsetna ahipoi ti chu kahin phongdoh u ahi. Bible chang Thessalonica khatna a chun hin sim inge kate. Sopite ho, kinepna bei midang ho banga nangho lungkhama naum louna dingun, a-imumilte ho thudol helouva naum dingu kanompoi. Tuni nikho hin isopinu hi iga gel teng uva ahile, ihinna uva ilunggel u anom ahi. Ahinla, i Bible a thina chungchang thu record kibol ho lah a, First Thessalonica bung 4 chang 13na a chun, hiche thina ho hi nangho lungkhama naum louna dingun ati ahi na. Lungkhama naum louna dinguvin hiche thina thudol hi nahet lou dingu kanompoi ati in, hijeh chun hiche thina hi ipi ham ti i Bible a konin simdoh hite. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a-imumilte ho jong chu amatoh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Hiche jeh a chu Pakai thua kona hiche thu kiseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hing nalai chengse hi a-imusa ho sanga itinama jongle imasat joh lou diu ahiuve. Ajeh chu Pakai chu ama toh, a-o toh, vantil pipui ogin toh, chule Pathen sumkon gin toh kithoa, vana kona hung kumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thoudoh ding ahiuve. Ecclesiastes a, golvahna ina galhah sangin lunghemna ina che a galhah ding hi aphajoi. Ajeh chu thi-up kiti hi mihem namkim hinkho baini ahi. Mitin in jong alungthima achin jing thei ahi. Thina kiti hi mi jousen gelkhoh cheh ding ahin, mihem geldan in vang vannoi leiset a thina ho hi mi loupi ho, mi neijou, mi haosa ho athi tengle aloupi, athupi in igel uvin, ahinla i Bible in vang mithi jouse ahon avai hihen lang hijongle abonchan alutna, abonchan i Bible in akipangsoh e, ati ahi. Hichun tuni nikho a hilai muna thi um a hung ho jouse hi i Bible uva imu dungjui uvin, mi vangpha ihiuvin, Christian te inei uva lhanglam ijot ding u ahitai. Ading thei ho jouse Pathen mina hung dingkhom dingin kahin temin ahi. Sopinu Khinneilhing, tu jingkah matah pung 1 lamin eina dalha tauvin. Ama lungdamsa hi hilai achenna a in mun in aumin ahi. Hichun isopinu Khinneilhing hi hilai in muna hi alung ho hi umden thei ahi tapoi. Ajeh chu ahinna alhagao in adalhah ahitah jeh in, hiche leiset a kisem hi aui athanga hung um ding ahitai ahi. Hichun tuni nikho hin hiche ama lung hi lhan lama vuilim dingin hiche in muna kon hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahin lhadoh tan ahi. Alhahna in ahung khom ho jousen ikhut jet lam chu nadong u hite. Pathen koma taona hin mang inge kati. Eingailu jing, eipuihoi jing u Pathen, tuni nikho hin hilai a insunga inneinu, kasopinu Khinneilhing in eina dalha u ahi. Akum ho kagel uvin, chate ho kageldoh, aji ana umlou ho kagel uvin, aphat u ahahsat laitah ho kagel uvin, kalungthim sung uva hin kalung akim thei poi, kalung u jong alung thei poi. Hijongle Pathen, nang program ahi. Hinkho chunga thuneipa, mipa hinkho jong, minu hinkho jong aneipa Pathen, nangin ama chunga ahinkho hin nakom hin jon ta dinga pha nasah a, nathutan khum ahi jeh in, tunin hiche kin ho kitup tah a kabol thei jeh uvin kakipah uvin, namin loupi kathangvah u ahi. Insung hi Pathen, nangin athah in hin umpi kit in lang, adalhah aji tuni nikho a umlou ahi. Ahin lam ahin jotna, hilai mun hi hung ding ahi. Lamlhah twikah ho nangin hin puiya, aji ana um tah hijongle achate le hilai insung hi damsel a hin puilhunga insung mite ho toh kimuto thei dingin, aji a dingin nahenga taona kahin bangin ahi. Adalhah insunga chapangte ho kho hebehseh nailou ahi. Hichun Pathen, nangin hiche insunga hin athah in vaihomtu, hiche insunga thuneitu, ijakai a tahsa le lhagao a akhankho dingin nangin hin vetpeh a, hiche insung hi na Lhagao Thenga umpi jing dingin nahenga kathumin ahi. Kasopinu Khinneilhing long hi hilai in muna kona kahin thohdoh uva, lhan lam kahin jot ding u ahitai ahi. Nangin hiche thina hi mihing hina insung mite le ahung ho jouse a dingin gel hahsat jongle, ama a dinga hinkho sao joh tonsot tonsotna achenna ding mun, lhagao hinkho kipatna nikho ahi. Hichun hetthem theina lungthim te ho neipeh uva, hiche thina hi insung mite ho a dinga jong tahsa lam vangbohna, lhagao lam hinkho a jong nang toh akinainau hithei dingin, hiche thina jong hi insung mi ho jouse a dinga phattheiboh dingin nahenga kathumin ahi. Lhan lam kin ho, Pastor pa nangin mangcha a, boina imacha umlou hela, hiche kin ho hi kitup tah a kagachai theina ding uvin, nangin na Lhagao Thenga kama neipui ding uvin, loupina ho jouse nang hin pen, eihuhhing u Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom, kalungkham bana dingin. Ahoina seijou lou gam chu. Thisan in ahong tai jalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom, kalungkham bana dingin. I program u aban ana che lha kit hitivin. Tuni in sopi Tinneilhing in tahsa eidalhah nau hi. Hiche lai lhanmuna ikoi u hi, lhanmuna hi atonsotna um a, mangthah ding ahipon. I Bible uvin eihil bang uvin, thokit nikho teng le hiche lai lhanmuna kona hi hung thouva, Pa Pathen angsunga kipaman toh dungjuiya isan diu ahi ti ana sumil poi tivin. Chule mihemte ho hi Pathen in asem dan pa khu ivet teng ahile, athilou ding ama toh kiloikhom dinga eisem u ahin. Hijongle chonsetna hah jeh in tahsa thina hi ana lhung tan. Genesis bung 3 lam ivet teng ahile, leivui a kiladoh nahin, leivui nasoh kit ding ahi tin, Pathen in Adam le Evi neh lou ding theiga ana neh hon a khun, thutan khumna, vaihom khumna ana neiyin. Hiche chun tuni nikho chan gei hin leiset chunga mihem numei sunga hung pengdoh kiti ho jouse chu thi ngah ihiuvin, tuni in sopi Tinneilhing chunga hin alhung tan ahi. Hiche chun insung mite ho in jong phat khat teng le kimuto kit ding ihiuve ti geldoh jinga i um dingu ikideisah uvin. Ajo in, inmuna kona lhahdohna neipa in jong ana sim tan, hijongle Bible chang Thessalonica thot khatna bung 4 chang 14 na hin simin kate. Jesu athin athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumilte ho jong chu ama toh thakhat a ahin pui ding ahi ti iheuve. Pathen in Bible chang theng isim u thah in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho phat na hin i Pakaiu Jesu Christa jong chu athin athoudoh kit in ahi ti itahsan uvin ahi. Hiche chu ikinepnau ahin ahi. Hiche jeh a chu Jesu Christa a imumilte ho jouse jong chu Pathen in Jesu Christa toh thakhat a akaithou ding ahi ti kinepna neite ihiuvin, hiche chun i Bible uvin kaithouva um kit ding ihiuve ti isei u toh kilhonin, Pathen thutepna phat alhin kah a dingin hiche laiya hi isopiu ikoi u ahin ahi. Sopinu Tinneilhing hi leiset chu leiset, vut chu vut, soh ding le thokitna nikho loupi a hung thou dingin, hiche lai lhanmun a hin Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Ajo teng le gollhang hon lhan uvin tin, avuina a lei seplut nom hon jong seplut u tiuvin. Hijongle taona iman chai teng uva ahile, na sese umlouva, akinoh behseh um jongle che thei ding ahi ti chu Youth Club langa konin hetsahna ahi. Taona hin mang kate. Vana um hing jing ka Pau Pathen, tuni nikho phat nin sopi Tinneilhing in tahsa a ama chunga nangma a thutanna alhun tah jeh in, sottah tahsa a ngai u jongleng umkhom theilou ding kahi tah jeh uvin, hiche lai lhan mun a hin Pakai, nangma thutepna nikho, ka Pakai Jesu Christa hung kit kahsea dingin hiche lai lhan mun a hin kahin koi uvin. Hiche tobanga koi theina phat phate ho neipeh jeh uvin kakipah uvin, kakipana u nakoma kahin lhut in ahi. Tahsa hing nalai kahi jeh uvin, He Pa, a insung mite ho, aheng akomte ho, Pakai, lungleng vaina, lungthom haona nasatah kanei uvin ahi. Tuni nikho phat nin lungleng vaite ho, lungthom haote ho jouse, Pakai nangma in lungmonna athah tah a hinpe dingin nakithopina panpi ngen kataopi nahi. Hitichun Pakai Pathen, nangma hung kit kah a dinga bou kakoi u ahin, hiche muna kona hi tunia sopinu hi nangma sumkon agin tengle hung thoudoh kitna, nangma koma, nangma angsunga kimuto kit ding kahiuve ti, insung mite ho jouse, alainate ho jouse le kabonchauva neigeldohsah uva, lungmonna thahtah neipe ding un tin napanpi ngen in kataovin ahi. Tahsa a sottah um theilou ding kahi tah jeh uva, ka program gonte ho bang uva chailha thei a, lhan muna koitup thei a neikoinau chunga kipa thu seiyin, ka Pakai Jesu Christa min kahung taovin ahi. Amen.